Puri Ida Mira kawidinian. Asi jebos, tirta sidakarya, api sidakarya nika ambil jebos. Pacang anggén jatu pralina. Boleh, boleh. Boleh, nika? Kaping ajeng sampun kaduluran antuk Ida Dé Bagus Aji Mangku Anom, atur uning mapakéling nunas geni jatu. Taler pada jebos jagi kamargiang inggihan punika sang jatu sané kapica saking sidakarya. Nah, limus sapunika, atur uning titiang taler inggihan sekah utawi puspa Déwa Hyang Ida Dané sareng sami sané cén jagi kageseng, sané cén jagi kabuatan malih ring suku tunggal duéné, satur sané cén jagi mapralina. Kaping ajeng inggihan sekah duéné sané jagi mageseng, sané nénten mageseng, awanan titiang sané nénten mageseng, inggihan punika sekar putih utawi sekar esek punika. Raris pipil utawi pengked sané wénten ring sekah punika, taler jinah bolong lekehan satakan punika jagi kagenahang ring suku tunggal. Nika tunggal titiang dumun. Sios ring punika taler sané nénten mageseng sahananing kain. Sampun geseng nika mangda nénten suwi. Taler mangda nénten kapul malih jebos sareng suku sekah duéné. Nika. Awanan titiang sané nénten mageseng. Kaping ajeng sekar kresek utawi sekar putih. Raris tirta sané katunas ring dija luir ring Kahyangan Tiga, menawi wénten ring Sad Kahyangan, sadurung mamargi nglebok utawi ngaduk, nika mangda ledang kaluhuran limun, nggih, utawi kalebaran. Mangda tangan pamarginé Ida Dané sané jagi ngamargiang panglebokan malih jebos, nggih. Kangge punika sida antuk titiang menawi sampun pastika kauningan ring sajeroning pamargi pamralinan sekah Ida Dané sami-sami. Inggih, kalah walian titiang majeng ring panitia dulu. Sasampuné tedun kenyang urut sendeng suang-suang sampun nyangguta. Kali terus kita ngatur titiang lagi. Raksa manten dulu. I Gusti Agung Madé Rai. Wayan Darma. Ratu Jagané. I Ketut Renung. Duaning geni pralina sampun mamargi. Semeton titiang makasami ngiring sareng-sareng aturang suara dwi antuk Hidup, no? Hidup, hidup, hidup. Bahasa Inggris. Translate.